Hhayi-ke ingoma seyizoyiphuma ingoma lithi mama uyandithanda na, yazi uThixo ukuphathise njengeqanda, cela ufike emaphupheni ami, dala ngicinga ngawe, ncame ndathiwa negama, bangibiza umacingwana, yazi mama ndiyakuthanda, ndiyaludinga uthando kamama, dala ngisebenza ebusuku lemini, yabo. Ngisearch TikTok, Facebook, YouTube, 441 Zondi, ndatholakala Nike, yabo. Ngiyalithanda nami, yabo, ingoma yami ekhuphi sisayenza sitayigcina.